Karibu Zangira TV. Happy New Year. Entasua eno lari ng'ejuk pia iltung'anak oing'orita Sangita TV. Tenikijo Narok County, Kajiado County, Laikipia, Baringo, Samburu, nikintoki aid inkariak, nikipuo Tanzania, nikipuo diaspora. Enkop pookin nagirai aing'orie Sangita TV. Karibu Sangita TV 2024. Ore ilo tung'ani oshi oilepie neitadoyio neiting'id keji ninye Nanyamboka. Ore entim e Sangita TV pookin kila lari wanasema welcome 2024. Ore tiatua Sangita TV aata taata oltung'ani layaka ntae pooki olong e saa mbili enkewarie Jumatano, Jumamosi ukipenda mtu wangu, kigira oshi ayaki ntae oltung'ani nikinkilikuan maswali moto moto. Nichelewa kidogo, naona kitu iko empty, lakini mwenye namuita namjua. Mugare. Yes, sir. Halo, karibu bwana. Asante. Nizumia na Nyamboka niletee. Mheshimiwa, cheki vile anakuja. Eje mheshimiwa Mukale ku Mukare. Pole pole. Jamaa amedunga. Kuna kazati za usen kwa mwili. Yekekera sama. Magira burma yara za usen. Happy New Year. Happy New Year, sir. How are you? Karibu bwana. How are you? Bwana uko fiti bwana. Elero yeje Mukare huyu ndio ananinyorosaka mbaya sana. Kiti yake ni kama Nyamboka. Hii. Karibu. Ashole. Yes. How are you? Ashole. I'm happy. Yo kinotito amu kejo iltung'anak ele oshi nikitumo naa kele kiara. Bwana. Kake media ake ina. Ore 2024 sasa tumebalance. Mekure enkare eoki. Kinyakita ile ai upgrade. Ena olari lino ele. Happy New Year. Happy New Year Mukare. Happy New Year. Kale ku Mukare the famous. Nanu lo. Happy New Year. Happy New Year sir. Keja last year ulisherekea wapi December nyo? Ashomo apa kang. Atabayie mpaka Mara. Yes. Amu kitaaniki naa. Oh, ore iyie Mara ulipi. Aata naa ilchoreta kumok. Aata taa lewa laishoo complimentary nkapi. Yes. Neeku naa najoki ilo lewa kayieu ewueji nariku nkera. Yes. Naisho amu aulo naa naa ilchoreta. Neeku Mara nemalakuaniki sii. Yes. Nashukunye ang'. Nalotu airuko olari. Yes. Yes. Wow. Hata nanu nimesherekea within Tanzania kidogo, Kenya namna hiyo. Hiyo ndio nimeenjoy. Pesa? Pesa ni muhimu. Pesa gani? Jindi wana pesa bwana. Enye pesa. Pesa ni muhimu sana sana. Yes. Na ing'oru oleng. In fact nero oltung'ani laing'orua te interview naye. Ashe oleng Sangida. Kayieu. Whether kigira apa aara. Yiolo apa kiara amu yiolo ajo ore te siasa nalusoyie naa ekira ilchoreta. Kira naleng. Nikitaasisho tenebo. Kigira aisupport oleng entambo. Naji koji kidogo kidogo kewale dama. Mayiolo nanu nikinosie siasa. No, nalo Kilgoris. Ore apa kiboitare ole dama, Kilgoris apa kitii oninye. Yiolo ajo kitii naa apa Azimio. Kaining'o naa piitaasishoreki ilo brokasi. Yeah. Anyway, karibu Sangita TV. Ashe oleng. Ama oshi pikinteru interview direct. Yes. Ama oshi Kale ku Mukare. Naa ng'ae? Ama kwanza nena arn inonok. Ore nena arn ainei. Yes. Naa kajo oshi Mukare nara olole Kaleku. Oh, Mukare lole Kaleku. Yes. Yes. Ore oshi iltung'anak kumok naa keji kejo kaji Kaleku lole Mukare. Kaning keeta enkang' ole Mukare te Kajiado. Yes. Kake kaji naa Mukare nara olole Kaleku. Yes. Kake ore naa ore the situation e documents. Yiolo ajo ore oshi exams naa interunye surname. Yes. Middle name and then third name. Yes. Neeku ina oshi pee arrange Kaleku Mukare. Yes. Kaleku Mukare. Yes. Neeku naa nanu ilo kara olole Kaleku. Na Nyamboka unda hii kitu bwana. Neeku naa nanu ilo. Yes. Yes. Naa tiai kitoiwuoki. Atoiwuoki nanu atoiwuoki temurua naji ene Lekanka. Lekanka. Yes. Kaji lazima kitoning'o amu ore Lekanka naa keeta history amu enkop naari napuoi aar ing'uesi. Yes. Naa keeta history amu ore apa aikata naa enkop apa naturiani irmejooli epuo aarie irng'atunyo. Kai doi etii Lekanka? Tiabori enkang' ole Tong'oyo enadoyio ake. Ong'ata ake tenewueji onioitu Masai Mara. Neeku ina area hoo duo naa keeta ine wueji neji Empura. Yes. Neeku kake ina area. Yes. No, tine kitoiwuoki. Tine wueji atoiwuoki. Nabulu tina murua nalo nasari tine wueji nemetii apa sukuul inakop. Nadumunye apa enkang ekokoo tewueji neji Olonkila. Naisumare sukuul naji Iladoru Primary. Yes. Naisho naim oleng. In fact, ore inakata naa kajo ore tine wueji Orkirieni, I was the first student. Naipa nalo Ololulung'a High School. Yes. Naishu Ololulung'a High School. I perform well. Nalo University of Eldoret. Nalo aas entoki naji Bachelor of Science in Biochemistry. Entoki najo Medical and Industrial Biochemistry. Ore ena course naa yiok oihusika te production orkeek. Kulo keek oshi oremi ntae aremi ntae. Yes. Neeku iremisho iyie embae. Production oo lelo keek. Enkitobirunoto oo lelo keek. Ore keorare keetae entoki naji industrial. Ore industrial indim ataasisho te industries nintobiru irkeek le sipitali. Neetae medical biochemistry. Ore olo specialize in that naa kidim ataa keasisho te sipitali. Especially in lab test. Sana sana te kuna chronic diseases ena HIV and AIDS and cancer. Yes. Ore most of medical biochemists netii nena lab. Sure, Kemri. Yes. Nena research institution ena Kemri. Yes. Neeku it's a good course. Ntiakeke duo. So ka college? Atejo University of Eldoret. Oh, Eldoret. Yes. Kake itu oshi aishu duake straight. Yes. I have a very interesting story. I was at the university for 8 years. Larin is it? Badala ong'wan. Yes. Nemeka moda. Ashomo nalo ajing student politics. Yes. When I was siasa kitambo. A very long time. Even when I was in Lunga High. Iko kwa damu. Atua Serengeti. Yes. Metika kuanzia class 2 up to class 8. Para class 7 am kama na nalesho ndoki na yana jana. Hata head boy. Yes. Nalo Lunga High School. Narikisho tine wueji. Nalo university. Narikisho the university. Na suspended oshi when I was in second year. Amo I was not agreeing. Magera pa anyora ramatare na hata university tiatua nkera. Najoki apa na meidimayu ena. Kake ore naa kajo ore apa kila semester arikito nkera maandamano. Inyor maandamano ole? Manyor maandamano kaiba enkironya. Ninchu? Neeku naa neeku naisuspend oshi. Kake ore before nikipuo nibung'i iyiok neya iyiok Kapsa Police Station. Nisitari yiok tene nejo Lero High Court. Nora apa kiboita apa kulie kijanani 6. Yes. Etii apa a very vibrant enkayioni apa nagira arare Alfred Keter apa just days to election. Lanata ninye owa ticket Nandi Hills. Yes. Kake bahati mbaya. Ele taa Keter sahi ile. Yes. Ele sahi oti anti government Ruto. Anata ina ayioni naawa ticket. Yes. I think you remember. Keji apa Kogo. Wesley Kogo. Wesley Kogo. Yes. So we were with him. In fact, another ninye orbungiti Njolo. Lene wueji nejo Nandi Hills. Oh. Bahati mbaya netum accident when egira alo show ena najo Kass FM. Aata sii enkayioni apa naji Koech. MCA saizi tene nejo Trans Nzoia. Yes. In fact, ninye majority leader. Le assembly tene nejo Trans Nzoia. Eton itu ebau kulikae. Another one is from Baringo. I think PA lorbunge fulani tidie wueji. Yes. Nora apa lakini naa Cherargei by the way. Senator Cherargei. Yes. Ore naa inakata Cherargei tenidol iyie meetae njaa mbaya sana. Kajo idol oshi nkuti Ele Cherargei sai. Yes. Neeku ore oshi kulo tung'anak oi-empower iltung'anak lenye. Yes. Mee duo iropiyiani. Oltung'ani oidim atang'oro. Neeku naisuspendi tooshi. Natejo naa ore naa oshi shida ore paipoti disciplinary naajoki DPC kaisuspend. Najoki kayiolo ajo kiyieu oshiake nikisuspend. Kake amaa kegira aisuspend emesipata ake. Nadung ake najoki neeku naa kejo olakili najoki mekure iro. Najoki suspend me the number of days that you think you can appreciate your heart. Yani suspend ake erishata nikintiship. Kitiship oltau lino. Yes. Unaongea mbaya wewe. Nadumunye. Kagira naa aira amu kaarita pesho. Nidumunye. Nageluno naa naishoru mantipaari kuna kera. Najoki wakili tutoke. Itu ninye toki ajoki maape. Napuku nalo. Yes. Naitusujie enkardasi neji mikining toki adol iyie. Within the university ake ninye surrounding. Kajo sijui 2 kilometers with ake ninye duo na surround university. Correct. Kake kulikuwa na mambo mingi. Etaasate imbaa kumok oleng. Naitami kulo tung'anak oleng amu ketii enkitok naji VC Teresa Kenga. Nadumunye oshi ore prior nepeji enkaji apa natii. Enkaji Kaparati. Aata apa enkaji ai enkaji natii olalashe lai. And then neketii iltung'anak ooponu aimon tewueji nikaja. Neponunui nepeji inkilani ainei. Naisikali enkang' ole Kiyepe te Eldoret. Ele Kiyepe ele? Yes, Professor Kiyepe. Najoki kayieng' amu keleki are. I want you to go home. He was your lecturer? Yeah, yes, he works at University. University. Nikiya? Nayau mpaka nalotu drop te Mai Mahiu nelo ninye Nairobi. Najo engarri na Narok. Nalotu ake maata inkilani naishopito ake. Kake nejia nikununo. Wow. Neeku was a very interesting story. Nalotu napik ilarikok. 8 years in university. Naton 1,000 academic years I suspend ake. Ore 1,000 academic days naa ilarin okuni. Nashukunye oshi kidogo kidogo ore Nkolong'i enkalifu nabo enkisuma. 1,000. Nashuko university. Nalo alo aishu. And I graduated. Wow. Ore ina olong' ashuko nairoroki duo amu kintayu osotua. Ore ake paidip ina olong' naigraduate amu atejo naa ore paitoki aisumbua nelelek aitoki aiko narewaki empisha e graduation. Napikaki mbuta. Anyway, congratulations. Thank you so much. Let the rest remain history because Sure. Long hard history. Ninye duo ake ajo nai introduction neeku naa nanu ilo. Yes. Unfortunately itu Itaasa aikata esiai anywhere ore esiai nabayie tangu pee graduate. Ore esiai nabayie naa kidogo natasie tene nejo Empath Referral Labs te Moi Referral. Yes. Kake tenkiti rishata ake amu kindipa ake attachment naishu sukuul naitoki alo kidogo. Nalo idol ake ajo ijo megol apa sinye ewueji. Yes. Napuku nalotu kake metii esiai. Ore esiai natii naa naa hustling ake. Biashara. Yes. Paaramat inkishu. Ore ntare kumok oleng. Ore pee kinepu toonkulie saai atii olale ainyang'u nkishu nikiyieng'. Nijo aitoki aing'oji ninepu atii eslaughter. Yes. Neeku naa entoki akeyie natataana nayau iropiyiani. Yes. Na biashara itii. Kake metaa kuna kulie torrok. Neeku by the way itu kining'oki biashara torrono. Kwanza nanu. Eas oshi biashara oonkiri. Yes. Mirie nkiri inyang'u nkiri nimir ana. Mee duo oleng amaa kiti ake duo tenda apa nikinoto. Yes. Kake ira oltung'ani loo deal mbaya. Deal Positive deals. Kidogo. Positive deals. Nimpang' alo. Thank you. Yes. Matijing taa interview amu one atayiolo nanu mukare te siasa. Yes. Be honest. Ore ena nkai naaji naa enino. Ore oshi te maisha keetae maisha ino openy. Ena kwanza e sukuul. Yes. Until nilotu aiface enkop duo. Yes. Nayiolo nanu te siasa. Kwanza ore siasa natayiolounye naa enapa Azimio maiteru teine. Yes. Amu politics time day. Naa ina apa aing'orua. Peening iltung'anak peeyiolou dii ninye dunia. Yiolo ajo king'orita mpaka diaspora. Yes. Etejo kwanza entasat naji Nalang'o. Ore apa peishindaki Olekinda naa Piriton oshi einyang'akaki iltung'anak le Olekinda netejo nkilikuana Mukare leleyie Mukare ng'aa apa oinyang'aka ntae kang'aa apa lolo Entutu oinyang'aka ntae Piriton. Ore entoki edukuya amu ore oshi manyor oshi ezungumzia duo naji orwamba latii. Yes. Naata ninye matii naa keeku ijo naaji emanyor aikuna aja. Yes. Keng'as aaku meeta iltung'anak oinyang'a yiok Piriton. Disorganization ake. Meetata apa ntae endaa. Ipangakaki naa yiok olarrabal naa ore oshi ilewa teniguana naa ore tenikiporo oloseki naa loolayiok botorok. Yes. Neeku meetae apa Piriton nainyang'aki ntae. Metii Piriton. Kake ketii naa ngoja etejoki iltung'anak apa lolo Entutu oogira aitoti ntae. Ketii naa Piriton. Okay fine ninye dii atiaka. Ore naa Piriton naa losekin likitarieki. Yes. Meleisho tenijo ninye entaasa Piriton ebaiki duo neme exactly Piriton. Oh. Kake keetae naa Piriton oolosekin. Yes. Likitarieki. Ore entoki edukuya naa ore eng'or enkolong nabo. One day to election. Neponu irmukurani aajoki oltasat eji nchoo yiok agents linonok amu meeta Raila agents. Iltung'anak taa lindipa aitraina, ibung'ita? Yes. Intraina, nipik resources. Yes. Neponunui aajo etejo papa nchooki lelo, ng'oru iyie kulikae. Olekinta ejokini etejo Raila nchooki. Yes. Meeku apa kulo le Raila agent lolekinta. Lazima naa peeta kila mtu agent. Yes. Lenye. Ninchooyoyo. Nikijo oltasat kai taa kinko enikinchooyo iltung'anak lang. Neji apa maing'uraki paa keeku a day to election amu inchooyie kuldo nintoki aing'oru kulikae tung'anak. Eme prito nabo ina. Yes. Amu kuldo naa apa iterretena nintrain eniko pee errip kura nimbelekeny eng'or enkolong nabo. Kake olosek loolewa apa oorito iyiok naa ore iltung'anak oitumia naa olootii atua. Lotii atua ntae. Lotii ake atua iyiok. Neeku iltung'anak lolekinta oshi otaara olekinta. Yes. Meeta likae tung'ani. Naa tenaa kewaki kura ang' aapurroo. Naa tenaa kewaki kura ang' aapurroo Sam naa kirurate. Keng'asi apa ayiolo ajo kira iltung'anak kake nyoo pi. Kaji itodua ajo kitoki duo ake aaya naake eventually. Eji naa maitumia olosek. Amu kigira taa yiolo amu kara ajo naa apa ore iyie olekinta ulikuwa hivi. No, ore ilo tasat nataasa nanu imbaa kumok. Yes. Amu eyi nanu itai kewon peeku orgavanai. Maa apa akeyie pole pole. Yes. Ukiponu ina. Yes. Neeku iadimita iyie ajo iltung'anak lolekinta apa. Ninche otaara. Metii duo ake ninche naa amu ninche amaa naa neng'as aaku ninche oadvise maibelekenya. Maa olekinta. Itayio olekinta every resource nayieunoyu peeripi kura enye. Nitoki ninche aibelekeny. Nibelekenye. Ore peeji ena siai endaa naa kesipa. Ore endaa ewueji neimua naa agents lemeeta iropiyiani. Nitayio olekinta milioni 12. Amu sidai naa eneyiolou irmaasai ajo olekinta naa itu irura enaa enajitoi meewai kura. Itayio milioni 12. Neji cash eyai. Neji oltasat matipik bank. Neji oltasat kai kamataa cash. Isa aja itum oltung'ani otii polling station naa kelala enakop ormaasai. System ake epiki namba neeku te bank ake erewi nyoo. Neng'asi aredeposit 5,000. Ore peeku idipite kura nerawakini oltung'ani enoto 5 amu 10,000. 10,000 apa ilakita ta agent. Paa keji hapana. Aya ajojo pee kiyau mistrust tooltung'anak likintraina loitasheki agents. Ore naa kulo mukurani naa ore entoki nagira ninye aitarget netaa kuna 12 million. Badala naa ninye ning'as ayau enkiteng' piilotu dii anya millions of money amu keeku money nikipiki nkopis nayiutore. Na inya ropiyiani. Anya mushaara lino naa. So ore naa kulo itu ebaya ropiyiani. Itu ebaya ropiyiani. Yes. Kama keji ake nkoyiena shomo tamanai polling station nipang' ole ore enkae Tuesday ai kigira yiok aishir ilewa sokoni. Ainyang'u nkashon naado. Oh, ore inchiritata naa ewaki kura etii ilewa sokoni ainyang'u nkishu. So neeku naa ore kwanza ama esumai teninepu oltung'ani agent. Keng'as aaku ore taa eetuoki aitayu agents toloromoshi. Neeku penyo ninye neeku keji ake matoosh metumi ninye. Neeku kajo ake oi bwana. Ata ninye ole polling station naa eji oltung'ani etii Nyamara. Netejoki irmakesen aja kwanza poinosa ropiyiani 5. Ukweli na? Ore amu maidim aipoto iltung'anak enkarna kake amaa dii enaajoki naa irmukurani. Yes. Irmukurani ilo ng'ae naa lelo amaa tenaa jie meyiolo ata ajo ng'apa. Kake irmukurani otaani. Jie meyiolo apa oltung'ani ogira aitasheki iropiyiani ajo ing'ae ninye. Nejia ajito? Yes. Kake amaa kulo mukurani. Loltau lolekinta. Loltau lolekinta. Loltau. Neeku ninche otimira. Sam tenaa keetae video oombaa naimayie nanu tiatua ina siasa. Oduo amu keji naa oshi keetae duo video naitobiruni kenya tenkolong musho duo esiai Enkai naa kai duo naa kitayu ina kiti part. Ore kulo mukurani nataa apa nanu target. Throughout campaign, yes. Kaarita amu keji maitalama. Itu apa isiokiki ayiolou. Ore naa shida ama taa oltung'ani lino loltau litaboitare for so long. Kai iko peeyiolou olekinta oltung'ani naa liboitare. Oshiake orbungei. Yeah? Neeku the enemy is always within. Ming'oru ajo kelakwa ormang'anda likiata. Neeku target. Neponu iltung'anak ainyang'u space. Neeku ore amu iyata resources nilotu enaduo mesa. Ibung'ita? Through money. Nijing' enaduo mesa natii naasieki inaduo baa pookin nitum naa neeku iyata data tendiaraki iyata iropiyiani. Naa ore siasa naa combination oombaa uni. Oltung'ani oota resources, tejo nabo. Keetae oltung'ani laa aing'el lemeeta enusu. Kaja nena baa? Are. O media naa naijo ena publicity. Three. Ore the rest naa logistics ake nilotu aikaja. Ore empurrore e kura, kamaa taa maikilikuana Sam? Eyieu nikijo keeta oshi oltung'ani ng'en openy te dunia ake ng'en, aa ninye ake. Yeah. Meeta oshi oltung'ani opurroo ake duo kura direct. Kinotokoki ake tolosek. Yes. Ibung'ita? Nikiimakita ena, ore nena muj kulo agents nitrainaki nena baa muj. Paa keponunui ake awuapaa kata nabo. Naa iltung'anak le Raila itumiai tene lelo mang'ati aajo embelekenya kulo agents mitai kulikae. Kiata mpaka lootimira elist agents. Aisho opponents. Aamiraki iltung'anak For money. For money. Lolentutu. Yes. Naa amaa inakata ilo tasat kaji ees? Paa kainyoo oshi piigirara aajo itijing'a ninye iyie social media ijoito etupurroyie Olentutu kura. Nigira ajoki iyiook tene iltung'anak lole Tunai lole Kinta ootimira. Amaa dii olosek? Amaa dii olosek kinyi eji olosek? Ama eniswap kura ata neme olosek doi? Olosek. Naa ng'ae nataasa? Kake amaa taata kulo ootaasa ina keeku ng'ae eboitare? Mee irpurrisho doi ake sininche. Yes. Paa kainyoo paa Olentutu apa igira. Kang'ae naa kijo? Ng'ae naa kijo naa siasa? Ijo dii tejo kulo tung'anak lole iltung'anak loltau lole Kinta. Si ndio? Yes. Ninche oowaita kura. Ninche nootaasa. Atejo metu naa ninche oitololong'a pee etumokini ataas kunda. Naa ng'ae nootaasa nena? Mee Olentutu, iltung'anak die hard. Ninye natii atiaka, paa kulo naa nanu agira ajoki ninche oitololong'a. Yes. Ibung'ita? Neeku ng'ae ilaumu iyie? Tenyoo taa? Ama ng'as ailaumu team ang' naa nataasa nena. Yes. Yes. Number one, number two. Ore naa eng'uei nebaiki naa kulo amu keetae oshi Sam entoki naikonyari. Niyiolo iyie openy ajo kitetema aajo pee melo olorika. Correct. Ore kitii Kilgoris, iyiolo iyie enikintaasa naaro. Nikiboita ake olo Patrick loolo kishulamu tenkaji. Teneme lelo arikok pokira are, enata olosarge obukoyie te Narok enata mayiolo. Olentutu? Meyieu ore ninye ole Kinta laboitare meyieu. Atii ake mainyiang'u ilderekenya okuni, kiboita oltung'ani oji Ntemo Lemain. Eji inyiang'u nyoo? Kinyiang'utua ilderekenya okuni le eilata etii boo tinewueji. Pipejipej? Pee kipej ine. Ntau inyiang'utua Ntemo? Yes. Petroli? Yes. Ore saa tomon obo mayiolo oltasat, ore ake piikeni ena kura eshomo olorika, nejo paa kaa kias, nejo matipej, nejo mikipej. Ore peeku saa 12 najoki hapana. Naing'oru enias maitenyikinyikai naa ninye saai. Najoki ore ena nemekure kiliki. Yes. Nikimpanga Ondemo, olikae apa tung'ani oshomo rest in peace, ole naalo orkekonyokie. Yes. Paawosh enkitok, neya ena laptop, oltung'ani laptop, neibung' kuna ardasini. Mpango apa ina. Nikindip ina siai. Yes, piwoshie ena tomononi apa naji enapa Mintoki taa abuak pee mapuo lewa. Iyie apa piiwui kofi. Mintoki ajo nejia duake iyie amu. Sawa. Neeku iwosh apa iyie neya likae laptop. Yes, nedumuni kuna ardasini. Nikias nejia. Nifilm, nias nejia. Yes. Ulislap mtu. Nitashe entoki. Itoosho apa iyie? Yeah. Itoosho. Kajo katii ake arora akiti. Kayiolo ena. Piga vipi wewe? Kalakito arua ele orika. Nikipuku tinewueji. Nikiponu enewueji. Yes, Narok. Narok. Mekure taa duo ore ebaiki ine nemeeta oltung'ani ojito nanu orgavanai. Yes. Nikiponu enewueji neji kitangasae. Results naa contested amu keeta apa issues kumok natii. Eeta swapping kura nataasaki. Eeta ng'uejitin. Yani there are so many issues ake ninye naidimayu pee eitashe ina. Ninyial naa enkolong' e mwisho neyieuni kura e president. 2 days. Nemitangasai ene president meetae orgavanai. Nikiponu ene nikintoki ake ina scaffold nidapashi ine wueji nipang'i. Ore naa etiiki ine wueji nejo ake apuku shida ine wueji sinye tene wueji. Some I don't know, mayiolo ore duo some of us enaa nanu ake ninye ebaiki duo etii ene naa Enkai ake natareto iltung'anak lenkare Narok. Amu etupukutuo iltung'anak. Neeta nareta, neeta nkimaitie, nemeeta lemeeta. Kulo likinta. Nemeeta naa menkiteng naa nena. Olosiki duo oibung naa. Naa lolo taa kilapa tashala laa ninche oas nejia, ninche kiboitare yiok. But now too late. Too late. Too late naa amu. Nee erikore. Nikijo naa maikuna nyoo nikipuo Orburush. Najoki oltasat plan B. Ewaita iltung'anak Namulongo. Netaa highest bidder. Nikijo maitayu nkuti shilingini kunik. Nitayu letunai orbene obo enanyo. Jo letunai? Yeah. Yes. So kigira apa aifight ole kigira apa aifight. No. Yes, ketii naa amu ole ndaalo sininye. Oh yes, ole. Ore ladama neewuo enewueji. You know, meeta oshi oldia lolee. Kayieu naliki entawuo ai. Naa ore oshi piing'or olee taaku olee. Naa tenitii ninye enchoto nikinkeni. Ajo itii inaalo. Meeta ninye enkalo natii. Ng'ae? Ledama. Ore elotu ninye naa olorika lenye ake eyieu. Meyieu ninye neyiolou kura oladuo president ogira aing'orito. Kiponu ine. Neeku maidipa ina. So anyway. Nikiponu nikijo najoki oltasat mikuna nyoo. Etaa taa kigira ajo ore piitangasi Raila nikiya. Ore kuldo nejito ore piitangasi Ruto nikiya. Nitangasi naa Ruto. Ayiolo oltasat ore eninko maipoto deputy CRO. Nikimpot. Ore ake piidol Raila ejing'ita ine wueji eji masimara nchoo yiok certificate. So kigira apa aipim. Of course, tenetijing'ua Raila, yes. Ipang'a naa ninye Namulungu kwanza nemekure orere inakop. Yes. Mung'ita? Eh. Neeku netii deputy CRO. Nikimpot nikirorie. Naa nanu otii oltasat maipoto. Ore ake piidol Raila amaa naa inakata kemaa serkali keeku eneng'ae? Keeku ene Azimio? Yes. Eng'ae nitoki anyikaki ilo tung'ani? Meeta. Ero ore ake pee amu deal. Yes. Amu mikintisiari akeyie naaji tijing'a taasa ena tentoki nemidimayu tenidol ajo kirowua mbaa ore ake peolumpwani naa otijing'ua Ruto nemeeta enikinko pee kijoki iyie. Yes. Ore ake peeku elde nikijing ntangasa oltasat. So nikitoni dii bwana kanyoo taa ijo pakijo maikuna nji TV nenang'oto Ruto nalotu. Entawuo nedou entawuo nalolong'u enkinyasa. Wewe unasema nini? Kayiolo amu kiboita doi. Emikiboita doi. Neeku nidolu ake ng'oto Ruto kuisha. Ash. Wow. Itu nanu ore anyway, it's politics. Yes. Matung'uai the rest. Yeah, ore duo ina ore nabo irorita kaishiwuo. Yes. Nikipik orkesi yoyote. Nintoki aitayu. Nikintayu. Yes. Nejo oltasat nche easaki iltung'anak esiai. Eh. Then ala swali. So after hiyo yote ng'ae orgavanai? Do you agree Ole Ntutu orgavanai le Narok? Ema ninye naasa yote, ninye naa orgavanai. So is ore teyie naa Ole Ntutu orgavanai. Of course even by law. Ama nana yata kisi, ama hata tenemayieu ng'ae. Itangasa apa ayie karibu almost 2 months migira anyoraa Taman kupitia social media. Keetae sinye oshi process ya acceptance amu. So sasa umekubali. Kirowua dii entawuo. Neeku umekubali. Yes. Haya. Maape taa pole pole. So maitu niponunu nimbung'ang'a Oledama. Iye. Easisho kwanza iye. Etejoki easisho iye te Sidai FM. Amu kipotu nkera. Eata shares. Nikinotoki te Sidai FM. Kalo kasi itii oshi te apa. Emeyiolo dii apa likinyalita tinewueji. Ng'ae? Mee nanu. Ama bene eniyiolo Sam. Can we play the video? Can we play the video? Ninye dii atiaka? No, can play. Meeta shida. Itodua etii enkerai natejo ikinepuaki te Sidai FM. Ore oshi enataase Sam. Ngoja, iyata esiai te Sidai? Maana ishoo dii nyoo. Haya, kainyoo apa iyasita? Baa, ore ina kewarie. Yes. Keewuo oshi entoki neeku coincidence. Yes. Kegira apa baba alotu enapa olong kiata enapa mzururo eton ena siai apa what was happening? Ena mzururo dii apa e Azimio. Neeku kegira apa baba alotu Narok. So, ore na after like couple muj amu kitareto Oledama through the campaign. Yes. Amu ore ele tung'ani naa oltung'ani apa very indisciplined. Ore ama naa eniata candidate naadu fine iro sitting senator. Yes. Niata candidate Laa ninye gavana tina shama nitii. Ang'ae osapuk? Kore ele tung'ani keeta bad manners. Ore ninye every other time keyieu neton o Raila. Arrangement protocols ninye naatae. Masaa enajing entumo ata ninye natii MCA king'ae aishori priority? Eme MCA? Ore naa teninye meeta ninye ina. Nikiara ore piidipayu ina siasa kejo oshi the enemy of my enemies automatically become my friend. Itu kintayu osotua le dama kitarate throughout the campaign. Ibung'ita? Yiolo ajo kigira support nidol ake ajo ketii apa issues amu damba oshi esimu ajo tomonoki oleng enda kura. Yes, kitooshoki kweli. Piipupu idia abori. Amu ore peedoyio idialo nemeimaki olekenta. Ore peelotu enkop orpuko neimaki olekenta amu enoorpuko. Yes. You get it? Yes. Neeku coincidence apa ina. Naoshoki Ledama esimu najoki ore amu kegira baba alotu ore paalotu Narok naoshoki pee kitumo. Kajo ninye duo hoteli kitumore amu tua notumore olarikoni te studio. Najoki sawa. Ore peeku around 7 8 apa iteru show. 7 naoshoki. Ore ninga amu kaata show tesidai. Ouni ng'oji ore paidip show nikidua. Naata naa ninye lewa lairiamari entemo nairiamari likae lee liyiolo Juniki. Amu ore oshi entoki muj openy naa tenilo olewa. Nikipuo olewa. Nikijo maape iterua Ledama show. Ore sii kipuo inewueji kumbe keetae duo issue e kulo tung'anak in terms le sidai. Etii sii ninche inewueji aatoni. Neeku ninye ilomon sidai iko wapi sijui nini kejutito iyiok. Okay, fine. Itu ninye king'amaa. Nikitoni nidip Ledama show. In fact maata nanu enkolong nataa duo wasted enaa ina olong. Ang'as aton te studio. Ama ninye hoteli iyie miyiolo ajo ore piiton te hoteli nimimbaiki amu ketii TV ning'or, indim atooko shai, at least itudung'u some comfort. Naton te studio o kulo lewa mpaka saa 7 enkewarie. Nepuku Ledama saa 6. Ore epuku nejing entumo o kulo tung'anak, o kulo kijanani. Ore peejing netoni almost an hour. Nepukuni. Ore ake peepuku nejoki Ledama, by the way guys, I want you to tell Kaliku the truth. If you were interns or you were employed here. Nkera na statement ake tia itu ninye nanu ng'amu. Yes. Because metii conversation nashomo ahead tidialo ina. Mbakata kuna kera ejoki by the way guys, I want you to tell Kaliku if you guys the truth. Kama nyinyi ni interns ama mmefutwa kazi. Nitutoki alo discussion ahead amu itu eng'amu kulo tung'anak etagorote sininche. The environment was not good for them. Ititoki alo duo ahead enaduo conversation. Nitii ndiake nejia. Nikinang'akino yiok o Ledama enaduo siai e Raila kintashe. For about 10 minutes. Nikipuku apuo. Ore nena natusujua, ore before nayiolo ajo eeta lewa oonotore nena kera. Ai train nikochi. Ama duo oltung'ani ama apa iyie duo ina kerai ishirita meaning ake enai director ole Kaleku duo tesidai. Tadou honestly ama duo nena kitu apa actions itodua iyie. Yes. Kiroto oltung'ani ama ina statement natiaka wena kerai apa naishirita kibung'a. Naa kishirita apa oltung'ani pesho. Yes. Neeku matii nitu ajut nemaata shares tesidai. Neeku naa nejia piikununo ina siai esidai. Yes. Ore naa nena olong'i nikimbung'a o Ledama. Kake intetea Ledama oleng nena katitin. Aitetea naa amu atiaka naaji the enemy of your enemy is your friend. Ore ormang'atinta lormang'atinta lino neeku olchore lino amu kinakata naa itumoki ataasisho. Ore on the process neeta apa esiai naji ene 1.6 billion oltinkai. Niteru Kayieu taa enewueji nitoorote o Ledama. Yes. Amu irara apa ilchoreta. Yes. Ore naa piitii siasani kiponu aaku ilchoreta. Yes. Nyoo nairikia ntae o Ledama? Tender 1.6 billion. Tender e 1.6 billion. Yes. Natii aji? Enapa oltinkai. Kulo le county. Kulo le county. Kulo saai. Kulo saai. Kulo apa lahomo. Lelo. Nemeeta lainei amu melaini nemele Ledama kake kitoorrote. So, ore entoki nitoorrote ntae o Ledama naa kulo tinkai le county mee kulalak. Okay. The story must be interesting. Let's go. Ehe, nyoitorore. Sasa niteru ile adamu olarrabal. Enaa sai olarrabal ogira alo dukuya. Ore naa inakata naa ikira yiok anything akeyie oltung'ani olokuny olentutu. Nitii atua. Ata miyiolo ajo. Ata miyiolo ajo nyoo. Eton aa sapuk empiron oleng. Payieu oltasat, paitaji ele mukurai amu ijo taata ake jijeni. Kai sa dii kinko? Nejo esapota duake ntae. Esapota amu inakata ninye piing'urai tenaa kitumia accountability te county. Ajo sawa. Yes. Naoshoki ile dama. Najoki kayieu nikilepunye ena siai te media. Eshomoito iltung'anak illegally, nepuo aaku iltinkai, eitu esuj procedure, nena kubaa muj. Najoki sawa. Pee kinteru naa olarrabal. Ore naa oshi meeta duo oltung'ani oota sura orook enaa ele payian oji Ledama. Amu ibayie ake kimpoto, ore enkolong nalo nimintoki adua. Ibayie dii ake ina olong kigira aimaki ena toki. Pee nikinteru naa process. Nikinteru naa arisho, nikirisho, nikintanyamalisho doi. Kaji iko nji? Ledama esimu tu message. Najo ee pae. Kitamejoki olee entere. Amu mme duo mme naa kaatodoorie ena. Oltung'ani oshiake ele layiolo sinanu duo character enye entonoto enye. Yes. Keeta sii Isang'ita oltung'ani ore piinkilikuani ijo tung'ai ilo tung'ani. Ketii oltung'ani ore piinkilikuani keyioloi orkuak. Naisupport naa nanu kara genuine tena peetumi tenaa kegira ainyang'u iltinkai nitumiai the right process. Ibung'ita? Nepiki matejo duo budgetary sidai paa kainyoo taa eji. Nikias ina siai bwana ewiki nyoo nikimpost naarewaki intokitin nenyenak data information narewaki sinanu naata. No operation duo akeyie. Nikintatiza duo ninye entoki te media pii. Itodua apa siyie. And we became friends. Sasa all of a sudden, ore on the process najoki ntakuwa kapik office. Najo sawa, kara nanu desperate inakata amu enanang'arieki iyiok nayieu esiai. Amaa taa peetigire Ledama, eitu kijoki kainyoo peetigire? Ninye dii ake nalotu. Neeku naa nikiaku ilchoreta. Nikiasita naa esiai peyie kihakikisha ajo ore naa kulo orgavanai we team enye etii county ni deliver services tooltung'anak. Yes. Nikincho backup pii. Ore naa ele tung'ani, ore some on the way, ore ninye ore tenkoitoi naoshoki iltung'anak kulo najoki my brother mataa dii enaa njoo yiok matar. One of the people working in government. Najoki my brother maa njoo yiok matar ele tung'ani amu ormukurai. Naa njoo yiok matar amu ore enkolong nikiimpot nimitii. Najoki hapana, no, keasita osintai esiai sidai. Naa lazima pee kincho backup piakuku sinda accountable. Ore naa Ledama, ore into process nimin, mekure eya isimui, mijibu message. Mekure adolta anything te social media. Kaata yas inakata imina Ledama, metumito esimu, mekure adolta enapa siai entoki. Niking'uari openy igira aas. Ajo ajoki kainyoo nini, kajo enoshi duo nijoki oltung'ani information enaa erisho. Iyieu oshi ayiolou ajo ainyoo peetupukuo te social media. Ore naa ele tung'ani nelo naa naitame oltung'ani likiboita te safari, nikiriamari, naa keshukunye doi oshi elo ajo ira atejo asuj enapa toki, metii isidai apa. Ashu ajo atushukunye naitasheyie. Ashu atushukunye natipika kotini. Ashu anoto ukweli itu elimu. Ore naa along the process. Ninauru yanu. Nanauru paatum esimu naatiakaki ero nena milioni nikigira aaki orpayian. Iaja? Milioni aja? Epotoi audit. Audit ake one of the audit assembly and senate. Eshomoki audit aja? Are. Naoshokini esimu te pokira. Ore enedukuya neetae milioni 5. Ore eniare neetae milioni 4. Naakaki Ledama. Nemeeta enemaajokini ero tooshoki duo oltung'ani amu ilo naa oshi iyiok kigira aang'or, todua nekincho enkiti toki. Neyakini 9 million. Naa ore dii ninye tina kinchoo milioni 9 tesiai oltinkai. Neeku shomo tabuai enaa olosho tijing'a tina. Naa ore ake piiyiolo nyaaki piintoki adol iroro. Niyiolo nijo naa ikilejita yie. Aibung ake message. Aibung ake esimu naitext Ledama. Paa kuna information naisho Ledama ajo I text tenemerikishoki charging enaata yau ena simu aitodua. Amu I don't have to lie. Najoki kinchooki milioni 5 9 kwanza pee eponunui Senate nikintokini aisho milioni 8 tenapa tenda oltinkai. Najoki amaa ninye naaji olee emejoni naaji olee etaa shomo ashu anotishi ashu matung'uai dii ena. Nikiri Ledama message. You know, you are not the kind of person who can behave. I was to get you a job. Na itu dii ikilikuan esiai. Kaikilikuana 19 million enapita saai. Nitama nora apa entoki nikigira aaro neme iropiyiani piinya peetum Irmaasai esipata. So nime naa Ledama nishori ake entoki enye noshiake nelo. Neeku ina toki apa kitoorito Ledama. Naa ina peemaamini entoki mui najo Ledama. Ata kayiolo naa ajo orbene egira aing'oru ormufuko. Nena esiai e Masai Mara. Yes. Iroro ng'ole Ledama. What is your take? Atika naa ina ore entoki kumja Ledama naa ore entoki nas Ledama naa biashara. Ore kwanza saa miyiolo yie openy ajo tenaa ketii oltung'ani oposa Ole Ntutu naa katii kai top list. Positively, negatively naa kaipang'u. Ore esiai e Masai Mara naa atapashiyie toombaa uni saai. Ake ninye tooltung'anak likiboita. Yes, matasioki. Tooltung'anak likitii naa ilo kioma mbaa uni. Ore enedukuya naa esiai e Masai Mara. Yes. Mayiolo nanu enaiko peeku osenetai odumunye alo aitetea ilashumba enaa enitejo ng'ole yie. Amu ore imbaa naatejoki netejoki increase ake park fee. Neme ina park ake increase ake saai. Naa kayieu naaji naa kiata amu ketii data piidol ajo ore most of kuna nena parks ni increase ake park fee. Entry fee. Ata ninye Rwanda napuoi ake aadol iyekenyi. Mairoro dii ninye Kenya ake. Yes. Nitejo ng'ole openy. Ore booking peas olashumbai booking te US nelotu alo Masai Mara naa ore entoki nayau naa crossing a wild beast neyau big five peelotu aing'or neyau sii culture ormaasai. Kake ore tiatua enaduo park netii nkampin. Kake kelelek access olashumbai peejing park alang enkirragata. Nemayiolo taa eneimu enkironya naaji ormaasani te park fee. Keetae doi oshi entoki na affect naaji olosho. Ore peelotu metaa ketii entoki nagira ainyial olosho neme enkolong nabo aitasho paimaki ajo this is wrong. Ata ninye enaa kaboitare naaji Ole Ntutu kajo no this one is bad. Yes. Ama park fee kaji egira tenetii naa entoki nayau naa ki increase revenue tenaduo county. Yes. Ibung'ita? Neeku ore tina tenanu metii entoki torrono. Ore sinye policies pookin, ore saai ena Kenya kebaa doi taxes nailepieki. Yes. Kebaa taxes. Kumok. Naa amaa naaji park fee naata ninye ata tenayieu saai nalo aim park naa gate ake aimu sikinani naa ore abaya etalii kaing'uraa ng'uesi muj nayieu. Neeku ore ina neme naadii olosho egira affect irmusungu. Nchoo eliki yiok Ledama tenaa ketaa ninye osenetai loolashumba tenaa kolormaasai. Ore embae natii atua ena policy nagirai aimie Masai Mara nemaiba nanu naa esiai oonkampin. Keeta ore oshi tekuna ampin neetae shareholders. Yes. Ore kulo shareholders naa keeta entoki nanya pa olashumbai tenirrag enkaji. Naa ketii enkampi naisho ormaasani iladuo taa shareholder nkeek are tolashumbai. Naa ore booking olashumbai naa $150. Kaja naa ropiyiani? Like matejo duo like ore enkaarie tolashumbai naa between 150,000 to 200,000. Yes. Naa ore entoki naishori land owners naa nkeek are. Ketii ninye enkampi naata mpaka 2,000, naita $2,000 a night. Netii naitalaku like 200,000, 100,000. Naa enchata naa nkeek are ntaiki iladuo members landowners. Ore tina amu aisuma ina toki neji keeku ore kila endapash nitalaki olashumbai nkeek 500. Nemeeta ropiyiani naapuo county. Yani peeku ore kulo landowners naa ore entoki naisho olopeny enkampi. Amu ore kuna ampin naa inoolkaburuni. 90% noolashumba. Ekibung'a di Sam. Etang'asa alotu olashumbai cheaply neimu gate. $80. Nkeek isiet. Nilakita yie nkeek are oltung'ani lenakop apa taaduo. Nejing enkampi nitalaki enkewarie nkeek 200. Olashumbai obo. Naa ore tiatua kuna keek 200 naa nkeek 2 eishori ormaasani iladuo lantona. Ketii dii esipata ine wueji? Metii. Yeah. Naning eji keeku nkeek 7 ishaa peelak olashumbai averagely. Tenaa nkeek 50 intalaa olashumbai tenkawarie, ore nkeek 7 nelo atua oladuo openy enkampi. Kembae ina nadumunye osenetai Ipinga. Matata duo factual. I want you to be factual. Amaa oltung'ani lagira aitetea. Ore entoki naitasheyie naa facts, ntokitin naasipa. Nidumunye alo kotini peemetum oladuo tung'ani openy enaduo ampi nkeek 7 amu nkeek 2 oshi etumito. Imagine ketii olaa 500 etum. 500 nitalaany olashumbai olopeny enkampi olashumbai 50,000 ashu 100,000. Naa ore entoki nincho kulo landowners naa nkeek 2 tolashumbai obo. Tenirraga naaji ilashumba 10 le 200,000 enkampi 1 million. Eeta ninye olashumbai 1 million. Ore olopeny enaduo ampi naa nkeek 2 olashumbai. Neeku 2,000 times 10 20. Neya olkaburi inyo 980,000. Naa ilashumba dii oreuta le dama lelo kaburuni ninche oogira aisponsor. Neji piichenji metaa kila olashumbai nichaaji 7,000. Kentoki torrono dii ina. Ata taaduo naaji enaibol entutu, kentoki nadumunye ajo menarikino ina. Third, naa isidai tenening lelo maasai lenkipaji. It's very unfair. Ore ena park naa enaa pookin. Ore tiatua nkampin 45 natii Maasai Mara, inepu oltung'ani obo otii nkampin, yani oltung'ani obo otii shares nkampin 20. Ekimbung'ita Sam? Yes. Yani one person otii ninye nkampin 20 shares. Menarikino naaji oltung'ani lenkang' olenkoitiko tenesamplai peetum share enkampi te Maasai Mara. Kenarikino. Yeah. Kiishu duo ina oleng na affect iyiok muj ena lelo naa oota nena shares amu metii maata ake ninye nanu. Ata nanu maata. Naa ninye ajokini nyo ntetea. How? How do you do that? Kake kaitashe tenda nahakikisha ajo itumito nkeek 7 badala oo nkeek 2 ashu 500. Kake ore peelotu metaa interest ino ake naa kalau ajo kaa sipata iyata iyie. Naa kalau ajo kainyoo piintai ina issue olosho. Mayiolo ajo kainyoo piitii iyie more than 20 camps shares open. Ibung'ita taa? Do you get me Sam? Yes. Nemetii kulikae tung'anak. Wow. And I nimake iyie I cried like the loudest ana more than anyone else. Emebae nabo ina. Ore eniare? Pikindip taa. Yes, esiai e resources. Collection ooropiyiani. Yani ile dama odumunye alo aitetea enkampuni neme ene Narok, neme enormoruo le Narok peendelea asotu iropiyiani. Kaa interest eeta? Kampuni ina. Oo na Mara Conservancy ashu CAPS. Meninye orkesi kotini. Netipikaki ata ninye ng'ole eneimu ole Kenta. Kaidi inko peeku ore May 2 months to election nirenew contract enkampuni nagira aishunye. Neshomo Ledama kotini aitetea ena ampuni peendelea asotu iropiyiani. Kainyoo pitetea? Neme enormaasai. Ne kainyoo ena interest? Kainyoo neme ene county. Naa keji tung'ai eme ene county ena naa kibenefit irmaasai le Narok. Kaa interest ena naata ninye? 2, enaata dii eshomo kotini nejo ketii loophole nagira ena ampuni aiminie iropiyiani neeku kalo kotini peemitoki aikaja? Peemitoki iropiyiani aikaja? Aimin. Keng'ae dii eing'orito? Neeku taata tenetii ormoruo omitikini tender nasotunye iropiyiani nikintaa enolosho naa keyieuni olikae leku ipa akata naa keeku kaibol entutu naa naadumunye aitetea interest oltung'ani obo oyieu ninye nishori tender nasotunye iropiyiani. Nikiyieu nikintaa ina issue enaa entoki naitanyamalita irmaasai. Amaa ninye tenaa keeta ata naa enkampuni oonkineji nasotu iropiyiani ashu enaa keetae inkishu naidim aatasotu iropiyiani nitabaiki iyiok mee ninye iltung'anak. Amaa ninye sasa tenaa kidim inkishu aatasotoki iyiok iropiyiani nebau kuna shida gani? Hakuna. Fine. Ore apa ena ampuni naa ketii apa ormoruo sinye oota. Niyieu ng'ole naa teneimu ole Kenta naa ina ampuni kiendelea aitumia asotunye iropiyiani nietayie enkiroroto. Kai naajoki dama tene. Kajo ng'ole ole Kenta meyau ampuni. Ore ng'ole peeji ng'ole Tunai naa peeji ng'ole Tunai. Naa entoki naji Equity natii. Ketotona nipang. So it's not an issue. Fine. Teneendelea atoni kake mentoki naaji nadumu osenetai ayau enaa kenyamali olosho. Ore embae uni nadol edama, ore dii ele senetai lang, ore shida enye meeta entoki enye naidipi. He appears, ore peetum ormfuko nimin. Naa ore oshiake embae enye naa December easa. Mayiolo oshi nanu keeta ake ninye nepik iropiyiani kila December. Out there. Ore entoki e mwisho naa ena toki adua esiai oontekei. Metorrono accountability. Kake ore ile dama naa olari lile osenetai. Niger ng'ole. Etejo ore eloito Lentutu adumu enchalkaka nelo tenteke. Meeta nanu shida, fine. Metii problem. Netejo piishori request, piishori matumisi olari. Naigeroki nanu te Facebook ajoki Patrick, minchooyo request olari, noolarin ile nataa le dama osenetai. Because you must be accountable to the people every other time. Kai dinko piaku osenetai loolapaitin enaa enaa loshi apaitin lenchan ashu lolameyu. Ketii erishata nidumunye aaku sidai, netii erishata enye oshi nikimbokito tende. Ore ake peemej entere mingil adol. Iyiolo entere ajo nyoo? Ena napika irita shimbi. Paa ijo shimbi epika ile dama anaa entoki napika ile dama. Neeku naa mpaka neeku oltung'ani responsible. Yes. Niaku osenetai le kila wakati. Mbung'ita? Kake meeta eninko piaku seasonal senator. Yes. Na tena issues eimakini neimakini nentamu nitii. File muj kutoka 6 years. Yes. Na keeta sinye kaata 100%. Kadamu naari enkata nagira county alaki le dama narita apake. Yes. Nagira county alaki le dama enteke. Yes. Nena lineup e 2027 piikindip. Matejo iyiolo siyie lineup. You know more than me. Yes. Anyway. Ijo taata ina lineup. Nabo taa meton itu adol lineup. Kake itu ining? Kaning'ito pa ore ina lineup neton ene interest. Eton lineup ina nagira aarunye nkishu. Me siasa ina. Hapana. Oh, nkishu egira. Hapana, keeta ake nkuti nagira lewa aiko. Eton itu settle ina siasa. Keetae ina siasa bado. King'oru ole Kenta governor 2027. Of course yes. Itoning'o tenkang ole Usina. Yes. Egira aing'oru governor. Ing'oru governor. Yes. Oo mukare. Naing'oru senate. Hey! Breaking news andika. Ejo ing'oru? Kayieu naaku senator le Narok County. Sam nemara joka. Sam ore entoki naarishie senate peemaku senator le Nkare Narok naa iltung'anak ilopeny ake. Ibaya oldepe. Enkwaya kamij. Utatafuta senate. Kaing'oru senate naa kaya naa kaku senator. Ana? Mayiolo duo saai. Kagira aing'oru ore naa ore oshi interu aaku iyata interest. Lentutu kuwa gavana yangu, senator yangu. Ashu ole Tunai. Tunai anatafuta pia. Pemekimenya kwa le Tunai. Le dama atatafuta. Utamenya. Majo king'oru lo. Ainyo. Tapala yilo mekure. Ainyo. Majo kwani maji. Meeta senate limit. Kake ole etasotisho. Alafu. Peelang. Ijo kaning eji etaa Nairobi eloito. Asa. Mayiolo mayiolo saa zingine. Midung'oki oltung'ani kiguana. So unatafuta senate. Kagira aing'oru senate. Naa tenaa ketii le dama naa karare naa kakur. Naa tenaa kole Tunai otii katii naa karare. Nemarinyo. Nemara project likae tung'ani. Hey! Congratulations, your party word. The camera. Long interview. Ore kajaki nanu Sam kaja ashe kwanza. Yes. Ashuke enashe. Ncha ena rishata. Yes. Naira taadi brand by the way. Ashe. Niata sii influence sapuk te media. Yes, ashe oleng. Ore ninye naipanu nai mainosaki siasa naaji naa ele orika. Ore ene mwisho kayieu najoki nanu le dama kayieu taaku olee. Taaku olee naa tenaira oltung'ani oing'oru esipata ning'oru. Itejo dii apa elong kajoki Enkai maatapaliki ng'ok. Nemeeta ng'o nikipaliki Enkai, Irmaasai ake ilimu ajo nyoo intaasa. Amu ore dii 6 years ago ishirita nkishu mikidoli. Medoli le dama. Ore enapa olong kata ore ake issues naihusu community nemekidoli. Le dama maa duo oshi iyie miata iyie olchore. Miata ninye olchore naa ninye lilo ainosaki endaa tenemenyamal oshi. Miata iyie oltung'ani liboloki enkaji. Miata oshi iyie oltung'ani lindim atareto te bill e sipitali. Nemeeta dii ninye oling'or. Ore iyie naa enkoshoke ino. Naa ore ake enkolong niminyita iyie nenyamalu olosho nishir inkishu. Teneeku minyita le dama endaa. Ore ake peemeeku meeta entoki ninyita iyie nenyamalu nejo enyito maishira. Kayieu najoki lelo oosujita le dama lelo oleja amu kitoki alej enaa ntae erukurukore amu ore enkolong naipoti midoldolo. Naa ina olong ebayie. Naa kayieu najoki Mheshimiwa Patrick. Ole kaomon mintoki aisho le dama iropiyiani. Nchoo sii duo taata le dama sinye ees ena naidim ataasa. Najoki iltung'anak le Nkare Narok katii e race e 2027 kaitashe aing'oru olorika le Senate naa nkaik airragie naa ntae oota. Naa ntae kaalotu amanaa naalotu aishiraki ntae naa kairragie kaomonu amu mikonyari. Kayiolo ajo tenikinchosho nafasi naa keeku itumutumu esipata inyi amu ore dii nkolong'i naatulusoitie nikitipika osiligi. Natang'oro ntae kulingana na uwezo naidim. Paasa naaji aidim atang'oro ntae aloito ake oo kinchoori nkalo erikore inyi. Najo ashe, nashukoki ntae enashe, nashukoki Sam enashe, nashukoki your team enashe amu keesita imbaa sidain. Thank you. Minauru ore imbaa naimakini. Yes. Katijing'a nanu siasa. Yes. Meeta entoki nimikiji. Ekemwori, toyamisho, ira enkitok, keji ninye saa zingine imwoi, taa akeyie hardcore. Meeta enimiji te siasa. Najo ashe. Tiatua Sangida TV pooki olong e Jumamosi, Jumatano saa are enkewarie tiatua Sangida TV. Toning'o mbaa naatejo Kaleku Mukare. Orkijanai taa kweli loota sininye msimamo enye netang'oro Ormaasai kweli netejo etii Senate 2027. Itakuwa mara ya kwanza ejing orkijanai naa tabaita oldepe. Sam matinyo nanu. Bai oldepe. Kabaya ore duo ore iltung'anak. Hata ukipata kura mbili fika depe ba. Ore iltung'anak laayiolo naa keyiolo msimamo ai neyiolo enkabila oltung'ani nara. Thank you very much. Yes. Wow, kintoki adua tiai olong ayaki ake likae arikoni Kaleku Mukare nice time. Ashe oleng. Mungu akulinde tu. Yes. Yes. Shomi ina vijana. Nejia ashe oleng. Yes. Toroki loo nanyamboka. Wewe nanyambuka bwana. Wewe ndio unanyambuka. Thank you very much. Ashe oleng. Yes, kintoki adua tiai rishata bwana. Happy New Year. Happy New Year.